umugisha ibahe icyo mwifuza muri iyi debiri venti. Reka mubyangire. Ngaho hambere mu rugo iwacu haragenderwa, sogokuru na nyogokuru bagatereka, inshuti abagenzi n'ababanyi bagaterama bagasoma, bamwe muri bo bakavuga ijambo bati no muryango warahezagiwe n'uwumugisha, abandi nabo bakavuga ijambo bati no muryango tuzowufasha mu mahigwe no mu magorwa. Bukeye kabiri muhiri wacu tugira ibyago, tuja mu babanyi kubasaba indaro, ibyo batubwiye inshuti zanje n'akamaramaza. Babwiye abana nimufate inkoni mubakubite batuvireho, mazuma n'umwe afata inkoni arakubita. Nshuti yanje ntukizigire umwana w'umuntu arahemuka, izigira Imana niyo yonyene idahemuka. Reka ngushime rutare rwanje ukwiye gushima, aho wankuye nagenda ndushe, nizigira abana b'abantu nabo bagenda bampemukira, maze kukumenya ca nizigira wewe mwamu udahindagurika. Bamwe bizigira abahambaye bo mu bantu babo, abandi bakizigira abavyeyi, inshuti n'abagenzi, abandi bakizigira amatungo yabo, ariko ibyo byose birahemuka. Nagomba ndakubwire mwene data, izigira Imana yonyene, nitazokwigera guhemukira mu buzima. Oh, haleluya.